Ya se borraron. Que sea fuerte el aplauso para los hombres. No cabe duda que seguimos mandando aquí en México, porque aquí nada de eso. Tarde por ahí, arriba las mujeres. Después de una semana buscándome la vida, yo me voy para la esquina porque quiero gozar. Me monto en mi carrito y me voy a Carol. Lo pongo brillosito para salir a florear. Luego regreso a casa y le digo a mi vieja: prepáreme la ropa que mejor me queda. Voy al telefonito y ya